Dina Boluarte y todas sus cochinadas. Hoy, kunan p'unchawkuna wawqiy panay iman pasashan kay Perú suyunchikpi la Fiscalía de la Nación imatan ruwanku. Han planteado, han hecho una denuncia constitucional contra Dina Boluarte. ¿Por qué delitos? Imaraykun payta Fiscalía de la Nación qatikachashan kunan p'unchay. Imaraykuchus pay kay autoridad haykunan haykunanpaq imatan ruwanan karan. Payqa llapan imachus kaqninkunatan ninan. Kaymi kashan carroy kan, wasiy kan, sichus allin kan joyankuna chaypis chaytapisqa Rolex nisqatapis payqa declaranan karan. Kanmi Rolex niypis, kinsaraqmi kan nispa. Ichaqa wawqiy panay payqa manan kaykunata churasqachu kay declaración nisqanpi. Chaymanta nishanku del delito de omisión de declaraciones nisqa nisqamantan kunan payta qatinqaku. Van a enjuiciarlo por el delito de omisión de declaraciones. Aparte de eso, chaymanta imata ruwanqaku por enriquecimiento ilícito. Maymanta qullqinpis nishu nishu achka achka lluqsimunman wawqiy panay. Chaytan Fiscalía de la Nación kunan p'unchawkuna kay área encargada exclusivamente del delito del área de delito sobre el enriquecimiento ilícito nisqa chay ukhumanta pacha qhawamushanku. Chaymi wawqiy panay Dina Boluarte imatan kunan ruwanqa, imaypin tarikunqa, ima ch'aqwaypin llakiypin tarikunqa. Allinmi kanman wawqiy panay kay Perú suyunchispi hinaniraqta wayna sipaskunata runakunata ñak'arichin. Chayqa allinpuniyá kay imayachus Fiscalía de la Nación rawasqan kashan. Chaymi willakuykuna nuqawanqa tupananchiskama.